There's a, there is a, or was an Arab philosopher about 1400 years ago by the name of Ibn Khaldun, who said in the beginning of the empire, the rates were high, or the rates were low and the revenues were great. And he said at the end of the empire, the rates were great and the revenues were low. Sosyoloji denince akla gelen bir sürü isim vardır. Bu isimler genellikle Almanca veya Fransızcadır. Sosyoloji terimini Fransız Auguste Comte 1838'de icat etmiştir. Toplum bilimsel olarak incelenmesi anlamına gelir. Comte'a göre tüm toplumlar sırayla dinsel, metafiziksel ve bilimsel olarak ayrılan aşamalardan geçer. Fransız Émile Durkheim, sosyolojiyi ilk kez resmi bir akademik disiplin olarak başlatmakla anılır. Onun için en önemli etkenlerden biri sosyal dayanışmadır. Durkheim için sosyoloji, insan davranışını şekillendiren ve toplumu bir arada tutan normlar, yapılar ve kurumlar gibi bütün olguların incelenmesidir. Başka bir aday da tabii ki Alman Karl Marx'tır. Karl Marx için sosyetenin işleyişinin temeli ekonomidir. Tarihin evrelerini belirleyen asıl güç, ekonomik temelin etrafında şekillenen üst yapı ve ekonomik sınıflar arasındaki çelişkilerdir. Ona göre de sosyetenin şu şekilde görebileceğiniz devirleri vardır. Marx'a göre tarih yöneticiler tarafından yazılmıştır ve kritik bir şekilde incelenmelidir. Tabii Avrupalılara sorarsak hep Avrupalı cevaplar alırız. Almanlar kritik düşünceyi Karl Popper'ın 1952'de icat ettiğini bile iddia etmektedir. Vay be, bizim Osmanlılar kritik düşünce olmadan nasıl İstanbul'u fethedip 600 yıllık bir imparatorluk kurmuş acaba? Isaac Newton kalkülüs yapmayı kafasına düşen elmadan öğrendi. İngilizler endüstriyel devrim sırasında yoktan dişlileri icat ettiler. Teleskopun patenti Hans Lippershey diye bir Alman Flemenk'e ait. Ama Avrupalılar sosyoloji kelimesini uydurmadan 500 yıl önce doğmuş bir adam. Medeniyetlerin devirlerini, asabiyet olarak adlandırdığı sosyal danışmayı ve toplum olgularını inceleyerek anlamaya çalışan bir bilim dalı geliştirmeye girişmişti bile. Bugün Mısır'da hala okullarda öğretilen İbn Haldun, sosyolojinin gerçek babasıdır. İbn Haldun'un başyapıtı Mukaddima kitabına göre tarihi ezberlemek yerine analiz etmeliyiz ve doğruyu yanlıştan ayırmalıyız. Çünkü kaydedilen bütün tarih, taraflılık, önyargı, unutkanlık, cahillik ve temelsizlik varsayımlarla kirletilmiştir. Buna örnek olarak, İncil'deki bir hikayeye göre eskiden öyle devler dünyada geziyordu ki nehirden elleriyle tuttukları balıkları havaya kaldırıp güneşe yaklaştırarak pişiriyorlarmış. İbn Haldun için bu çok saçma bir rivayettir. Herkesin bildiği gibi güneş soğuktur. Güneşin bize sıcak gibi gelmesi nedeni güneş ışınlarının yerden sekerek ısı yaratmasıdır. Yani devlerin balıkları elleriyle havada tutarak pişirdiği rivayeti gerçek olamaz. Güneş soğuk değil mi? Evet. Evet, tamam. İbn Haldun hala 14. yüzyılda doğmuş bir adamdır ve 14. yüzyılın bilimiyle düşünmektedir. O zaman söylediği her şey saçma mı? Hayır, bir tekrar düşünün. Eğer hiç yüksek bir dağa çıkarsanız fark edebilirsiniz ki yukarı çıktıkça hava soğuyor. Yani gerçekten bu hikayedeki devlerin balıkları yüksek tutarak pişirmeleri hikayenin yalan olduğunu gösteriyor. Altında yatan bilim doğru olmasa da deneysel çıkarım hala geçerli. Bu bir yanlışlık olsa bile, ki bu kitapta bize bugün gülünç gelebilecek bir sürü bilimsel iddialar var. Bütün bu kitabı çöpe atmamız gerektiği anlamına gelmez. Çünkü İbn Haldun'un burada geliştirdiği analitik bir metoddur. Asla değişmeyecek tarihi kuramlar değil. Zaten Mukaddima kitabının ön sözünde bu eserin mükemmel olmadığını, bir sürü eksiklik içerdiğini ve eleştirel bir gözle bakılması gerektiğini yazar. Bu kitabın amacı herkesin okuyup ezberlemesi gereken çıkarımlar yapmak değil, ama yeni bir bilim dalı geliştirmeye çalışmaktır. Bu bilim dalına İbn Haldun kendisi bir isim koymamış olsa da belki biz ona sosyoloji diyebiliriz. Mukaddime eseri 6 tane kitaptan oluşur. Her kitap başka bir konuyu tema alır ama hepsinin amacı toplumu bütünsel olarak anlamaktır. İlk kitap genel olarak insan uygarlığı üzerinedir. Bu kitabın ana fikri şudur ki, insanlar topluma muhtaçtır ve tarih yalnızca hükümdarların ve savaşların hikayesi olarak değil, toplumları şekillendiren sosyal, ekonomik ve çevresel etkenlerin bütünüdür. İkinci kitap, Bedeviler üzerine kabilelerin ve vahşilerin doğal organizasyonlarını anlatır. Burada ana fikir bir topluluğu, ortak kimliği, amaç ve danışma duygusuyla bir arada tutan asabiyet, gücün anahtarıdır. Asabiyeti yüksek olan kabileler, askeri olarak daha güçlü toplumları yenebilir ve yeni devletler kurabilirler. Üçüncü kitap, hanedanlar, devlet ve hükümdarlıklar üzerinedir. Bu kitaba göre devletlerin bir hayat döngüsü vardır. Dayanışma ve disiplin sayesinde yükselirler fakat lüks, adaletsizlik, aşırı vergilendirme ve zayıf yönetim nedeniyle çökerler. Dördüncü kitap, şehirler ve yerleşik uygarlıklar üzerinedir. Şehirler, uygarlığın en gelişmiş aşamasını temsil eder. Fakat yerleşik hayatın getirdiği refah ve rahatlık, zamanla toplumun mücadele gücünü ve bağımsızlığını zayıflatarak çöküşün şartlarını da hazırlayabilir.
Beşinci kitap Emek, Servet, Ticaret ve Meslekler, yani genel olarak ekonomi üzerindedir. Farklı mesleklerin toplumdaki yeri ve gelişimini anlatır. Sağlıklı bir ekonomi için üretken emek, mülkiyet güvenliği, makul vergiler ve sınırlı devlet müdahalesi gerekir. Devlet baskısı ve yüksek vergiler insanları çalışmaktan uzaklaştırır ve sonra devletin gelirini de azaltır. Şunu da gözden kaçırmamak lazım ki bu kitap ekonomiyi Adam Smith'ten 400 yıl önce ayrı bir disiplin olarak izole etmeye çalışmıştır. Tabi bunu İbn Haldun'dan önce İmam Gazali gibi başka düşünürler de denemiştir ama insanlar yine de bir tek Adam Smith'i bilir. Son kitap bilimler, eğitim ve bilgi üzerinedir. Bu kitap zamanının bilimlerini inceler ve eğitim hakkında farklı yaklaşımları tartışır. İyi eğitim aşamalı, uygulamalı ve öğrencinin seviyesine uygun olmalıdır. Korkuya ve mekanik ezbere dayanmamalıdır. İbn Haldun'un Confucius gibi önceki düşünürlerden farklı kılan şey, bilimsel ve materyalist yaklaşımdır. Confucius'un teorisinin temelindeki 4 konsept, Ren, Li, Jiao ve Yi'dir. Bunların doğru ve yanlışlığının ötesinde hepsinin motivasyonu ahlaktır. Confucius'a göre bu konseptler sosyetenin iyiliği için en önemli kuramlardır ve dayatılmaları gerekir. İbn Haldun için de aşağı yukarı aynı şeyleri tekabül eden rahmet, adab, asabiyet ve fikir prensipleri çok önemlidir. Kendisi zaten bir fakihtir, yani bir çeşit kanun adamıdır. Ama onun içinde yaşadığı sosyeteyi modelleme çabasının temeli tarih ve bilimdir. Ahlak veya kanun kuramları medeniyetin temeli değil, anlaşılması gereken toplumsal olgulardır. Aynı çeşit karşılaştırmayı Plato ve İbn Haldun için de yapabiliriz. İbn Haldun'un önceki düşünürlerden farkı, idealizm yerine materyalist bir analitik metot takip ediyor olmasıdır. Amacı ahlaki teorilerini kanıtlamak değil, neden sonuçsal çıkarımlarla toplumu anlamaya çalışmaktır. Bu yüzden o sosyoloji teriminin icadından 500 yıl önce yaşamış olmasına rağmen bizim bugün anladığımız şekilde bir sosyologtur. Mukaddima'nın 4. kitabında incelendiği gibi İbn Haldun'a göre medeniyetin devirleri kötüden iyiye veya ilkellikten gelişmeye doğru çizgisel değil, döngüseldir. Her medeniyet asabiyeti güçlü gruplar tarafından kurulur. Hanedanlar doğal olarak ehildirler ama yönetim babadan oğula geçtikçe zamanla güç tekelleşir ve yönetim yozlaşır. Bir süre sonra orijinal asabiyet ve dehadan geriye bir şey kalmamıştır. O noktada hanedanlığın çökmesi ve asabiyeti güçlü başka bir grubun başa geçmesi yalnızca bir zaman meselesidir. Bu döngüden çıkmak iç karartıcı bir şekilde mümkün değildir. İbn Haldun'un politik kariyerinin geçtiği 1300'lü yılların sonunda artık yozlaşmış İslami yönetim Türk-Moğol istilacılar tarafından alt edilme aşamasındadır. Hatta günümüzde Suriye'deki Şam, Timur İmparatorluğu'nun kurucusu Emir Timur tarafından kuşatılınca Şam'ın teslim şartlarını konuşmak için Memlük Sultan İbn Haldun'u görevlendirmiştir. Bu efsanevi bir karşılaştırma ve felsefi tartışmaya yol açar. İbn Haldun'un bize tanıdık gelebilecek başka bir kuramını da Mukaddima'nın ekonomiyi konu alan 5. bölümünde şu şekilde gözlemleyebiliriz. Kârın ve dolayısıyla değerin kaynağı insan emeğidir. Mevki, mülk edinmeyi sağlar. Çünkü mevki sahibi insanlar diğer insanların emeğiyle geçinir. Bu emekten elde edilen üretim, dolayısıyla kâr mevki sahibine aittir. Yüksek mevki sahibi olanlar çok fazla emeği kendi zimmetlerine geçirirler. Bu da onları kısa sürede zenginleştirir. Günler geçtikçe servetleri ve zenginlikleri artar. Mülk ve mevki sahibi olmayan, kazançları yalnızca kendi emeklerinin sonuçlarıyla sınırlı insanlar genellikle yoksulluğa ve sefalete mahkumdur. Buna bir istisna tüccarlardır ama tüccarlık yapabilmek için de bir insanın ya agresif bir doğaya veya ona yargı üzerinde avantaj sağlayacak nüfusa, yani yine bir çeşit mevkiye ihtiyacı vardır. Yoksa diğer tüccarların avı haline gelir ve onlardan haklarını alamayabilir. Çünkü insanlar genellikle başkalarının mallarına göz dikerler. Kanunların kısıtlayıcı etkisi olmadan kimsenin malı güvende olamaz. İbn Haldun'un mukaddiması gibi çağının ötesinde disiplinler arası bir başyapıtı kısa bir videoya sığdırmak mümkün değil. Herkesin okumasını öneririm. Ezile'nin onu ezen baskıcının gücüne imrenip onu taklit etmeye başlaması gibi bir sürü başka ilginç teori barındırmasına rağmen Batı'da hiç rağbet görmemiştir. Genellikle ismi bile geçmez. Yine de İbn Haldun, İslam Rönesansı olarak bilinen İslam'ın altın çağı gibi bir destanın son faslına damgasını vurmuş ve günümüzde de unutmaması gereken sosyolojik kuramlar ve bilimsel bir analitik metot geliştirmiştir. Hasan'ım gidiyor pazara, uğradı çatladı nazara. Hasan'ım gidiyor pazara, uğradı çatladı nazara. Dokunmayın Hasan'ıma gariptir, dokunmayın Hasan'ıma öksüzdür. Dokunmayın Hasan'ıma gariptir, dokunmayın Hasan'ıma öksüzdür. Elindedir şişesi, içindedir neşesi. Elindedir şişesi, içindedir neşesi.
güzel çocuk.